Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo e-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. If we then can be given public works in those particular departments, we'll be able to stimulate serious economic activities. Iphiko lolutsha lombutho we-ANC eMpuma Koloni linyanzelisa ukuba inhloko yegqiza elitsha eliza kuqubisana nemiba etshisa-ibunzi kunye nenkulubaphathiswa eliphondo u-Oscar Mabuyane libeke usihlalo walo uLihle Xalo kwisikhundla sokuba ngumphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso. I don't have confidence in the safety of my environment because there have been 3 incidents where I have been attacked. Malunga namakhulu amathathu abemi baseGhana bahlala kweli loMzantsi Afrika bayokufuna uncedo kwindlu yozakuzo yaseGhana ePitoli lokubuyiselwa kwilizwe labo ngolwesithathu. Molweni Mzontsundu, sibuyile kwakho neendaba ngobunjalo bazo, singalibasanga maseko, masingene emxholweni. Iphiko lolutsha lombutho we-ANC eMpuma Koloni linyanzelisa ukuba umququzeli wombutho osanda kubhengezwa kwigqiza elijongene nemiba etshisa-ibunzi nenkulubaphathiswa ephondo u-Oscar Mabuyane abeke usihlalo wawo uLihle Xalo kwisebe lemisebenzi karhulumente kunye neziseko zophuhliso njengomphathiswa. Iphiko lolutsha lombutho we-ANC ephondweni belubambe intlanganiso ngeliyokushukuxa imiba eliqela yezopolitiko. Iquka khona ukufakwa kolutsha kwizikhundla eziphezulu zaseburhulumenteni. Lo mbutho ukholelwa ukuba isebe lemisebenzi yoluntu kunye neziseko lingancedisa ulutsha ngokuveza amathuba engqesho kulutsha olungathathi ntweni ukuba banganikwa ithuba lokuliphatha eli sebe. If we then can be given public works in those particular departments, we'll be able to stimulate serious economic activities that would be responsive to the interests of young people, such as assisting young people with these particular projects. Lokalukalo ongeza ngelithi kuza kuba nefuthe elibi ingakumbi xa kusiwa kunyulo lomasipala ukungahlali kwenkomfa yephondo yalombutho ngenxa yamalunga angaxolanga ayimisayo ngokubhenela ezinkundleni. Noko sicinga uba leya public works noko ingasebenzela as abantu abatsha apha e-Eastern Cape ngokuba siyayiqonda ukuba idila nezakhiwo xesha elininzi and sinengxaki yezinto nentswelangqesho apha e-Eastern Cape. Noko laa nto yakwa-public works iza kuncedisa kwinto zokwakhiwa student accommodations nezinto zokurevampa the factories that some departments are unable to revamp those. Iza kuncedisa ke eli qela likwanyanzelisa umyinge ka-30% ubelulutsha kuluhlu lwezikhundla zoceba. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eChintsa. Amakhulukhulu abemi baseGhana bahlala kweli babhenele kwindlu yozakuzo yaseGhana ePitoli beyozicelela ngokwabo ukubuyiselwa kwilizwe labo ngolwesithathu. Le nkqubo ilandela uxeleshwano ngezikhondo zamehlo olugqubayo phakathi kwabemi beli nabemi bamazwe angaphandle abanganazimpepha zokuba kweli. Isigaba sokuqala sokugoduswa kwabemi baseGhana siza kugxila kumaqela ahlelelekileyo kuquka abasetyhini, abantwana nabolupheleyo. Babalelwa kumakhulu amathathu abaza kugoduswa kwisigaba sokuqala. The situation in this country has been fluid till now. I know that we're not going to run away from the realities on the ground. People are not happy. People have lost economic value in everything that they do. Abanye abemi baseGhana bathi abasaziva bekhuselekile kweli loMzantsi Afrika. Omnye uthi sele ehlaselwe amatyeli kwinyanga ezilithoba ehleli kweli. I don't have confidence in the safety of my environment because there have been 3 incidents where I have been attacked and I had to come to the embassy to seek shelter. I decided to go because they say we must go to our country and face our country. So I'm going to help people to face the country.
Uhulumende uthi uyaqonda ukuba unozala wezidubedube phakathi kwabempeli nabangaphandle luxinzelelo lwezoqoqosho nonqongophalo lwamathuba. We also agree that we are dealing with an economic challenge. And if we are dealing with an economic challenge, we need special economic zones across, even closer to our borders. Already in South Africa, we've got one in Komazi, which can be a cross-border economic zone between South Africa and Mozambique and Eswatini. Umnumzana Lamula ukwathi kusadingeka kwenziwe lukhulu kuphucula imeko zoqoqosho tshitshilili kumazwe eSADC ukunciphisa imfuduko yabantu bezingela amahiwa aluhlaza. Owayesakuba ngumongameli woMzantsi Afrika uThabo Mbeki uthi intswela-ngqesho nolwaphulo-mthetho eMzantsi Afrika zizinto ezixhalabisa ngokwenene, kodwa walumkisa ngelithi ukutyhola bemi bamazwe angaphandle ngemingeni yezoqoqosho yeli yimpazamo. Oku kulandela intetho yonyaka neye-16 iquba intetho kaThabo Mbeki nebibanjelwe eKapa izolo. Le ntetho ibigxile kwilizwekazi iAfrika nehlabathi jikelele phambi kosuku Africa Day oluza kubhiyozelwa ngomso. Malunga neengxwaba-ngxwaba ezingqonge abafuduki abangabhaliswanga phantsi ngokomthetho, uMbeki uphawule ukuba lo mba uphakanyisiwe sisithethi sembeko uGqirha Kayode Fayemi oveze ukuba izenzo ezifanayo nakwamanye amazwe aseAfrika aquka iGhana neNigeria aziphumelelanga ukulungisa intswela-ngqesho kwaye endaweni yoko zenza buthathaka umanyano nentsebenziswano yeAfrika. So what is happening in South Africa is not new on the continent. And our experience on the continent says these things that we did in Ghana, these things we did in Nigeria, which you are repeating here, didn't solve anything. Umbeki ukwaphefumle ngomba wasephalaphala esithi wayifumene ingxelo ngalomba kumongameli uCyril Ramaphosa. The parliament must do what the constitutional court said they must do. And the ANC must look at its own business. I don't know, unless there are people in the ANC who are in fact in partnership with business Ramaphosa. So they must then take a stand. There's no need to. Le ndendeba yakwaZizi ikwathe izikhalazo zabemi beli ngentswela-ngqesho zezokwenene kodwa ulumkisa ngokusola abemi abaphuma kumanye amazwe. Issues that are being raised about high levels of crime, that's correct, that's genuine. What is not genuine, what is not correct, is to say the reason we have high levels of unemployment in South Africa is because of foreign nationals. It's not. It's because we as South Africans, as this leadership, as government, as businesses, we have not solved these economic challenges of South Africa. They have nothing to do with somebody who's coming from outside. Inkulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal uThami Ntuli umemelela umanyano nentsebenziswano phakathi kwabemi bamazwe angaphandle abakweli. uNtuli ebethetha kwi-hostel Immoral Regeneration Soccer kwaMashu kumntla eTheku. Kwiveki ephelileyo inyambalala yabemi bamazwe angaphandle baye babalekela kwiziko iDagonia. Kuthiwa ezemidlalo zinamandla okuhlanganisa abantu ingakho lemidlalo isingathwe kwaMashu. Ukuhlanganisa abahlali basemahostela intsha nezinhlaka zomdabu phakathi kokunye. Uhulumeni uthi uhlose ukukhuthaza ubumbano kumphakathi kanye nokwakha ukuthula. Lokhu kuza ngesikhathi lapho izwe libhekene nembhikisho ebhekiswe kubantu bokufika bakuleli ngokungemthetho. Inqobe yabantu bangaphandle ibalekela imiphakathi behlala kuyo ngenxa yokusabela ukuphepha. Ndunankulu wesifundazwe umnumzana uThami Ntuli uthi nakuhulumeni esamile kwelukuthi abokufika kumele babe sezweni ngokusemthethweni kodwa uthi udlame nokusatshiswa kwabokufika ngeke kwamukeleke. Sifuna ukuthi sisebenzise nayo lemidlalo le ukuba sishumayele ukwemukelana. Siyazi ukuthi sinenselelo enkulu yabantu abalapha abasuka emazweni aseAfrika nakwamanye amazwe bengenayo amaphepha. Sifanele sithi maseyilungisa le ingathumela umlayezo ongasiwona. Lemidlalo iphinde ihlanganisa abahlali basemahostela nokuyindawo ezaziwa ngodlame nobugebengu. Abahlali basemahostela bamile kwelokuthi balikhuthaza udlame kodwa bacela uhulumeni ukuthi angenelele ukuze abhekane nalabo abangenazo izimvumo. Akekho umuntu osemcwasa ngokubuso.
wonke umuntu nje uwumhlali uwazi lokho kodwa makabe namaphepha asemthethweni njengawonke amazwe ukuthi uma uhlala usokwelinye izwe kufanele ube namaphepha asemthethweni alelo. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayinde Mhlongo kwaMashu. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Ukapteni wenkonzo yeli yesipolisa onxulumene nelaboratory yophando nzulu uqamele ngenqindi eziseleni ngalempela veki kulandela ukubanjwa kwakhe ngolwesihlanu ngezityholo zokuba ngumqobo kwingalo yomthetho kwintlaninge yamatyala aphezulu ogebengo. Lo kapteni ubanjwe liqela elikhethekileyo lezindululo zekomishoni kaMadlanga kwindawo ahlala kuyo ePitoli ngolwesihlanu kulandela uphando kumabango okuba usenokuba wafaka impumlo kwiinkqubo zophando lwamatyala nobuzaza. The Commission's Recommendations Task Team has arrested a captain attached to the SAPS's ballistics unit on charges of defeating the ends of justice. The suspect was arrested on Friday at his residence in Pretoria following investigations by the task team. Amapolisa kwathi izityholo ngakweli gosa zoyamene nentlaninge yamatyala aphandwayo kwanobungqina obuthwe thaca phambi kwekomishoni yophando kaMadlanga. The arrest relates to allegations of defeating the ends of justice in several high-profile murder cases currently under investigation, as well as evidence before the Madlanga Commission of Inquiry. During the operation, the team seized several items belonging to the state, including ballistics reports, several rounds of ammunition, and other evidential material relevant to investigations. Umkhanelwa kulindeleke avele phambi kwenkundla kaMantyi ePitoli ngomso. Iintsapho zentwazana ezimbini eziphulukene nobomi kwisiganeko sokutsha kwendlu kwaZakhele Gqeberha eMpuma Koloni zicela nabani na onokolula isandla ancede ukuze zikwazi ukungcwaba abantwana bazo. Oku emva kokuba lo mlilo utshabalalise indlu nayo yonke impahla yabo. uZiyana Mbeka noImolathile Mthimkhulu abaneminyaka emibini bebelele ngelixa kusitsha indlu ngentseni. Kungoku nje ezintsapho zijongene nentlungu yokungcwaba intsana ezimbini nomsebenzi wokwakha kwakhona ngoncedo loluntu. Ivumba lomsi lisavakala kwelikhaya oku kulandela umlilo oye waquqisa lomzi ngentseni yangalecawa. Lo mlilo usube umphefumlo wamantombazana amabini aneminyaka emibini ubudala ebebengaphakathi kuwo. Omnye wabo ibingumntana walomzi ngelixa omnye engowasebumelwaneni. Kwacinywa ngabe kanti siyabafumana abantwana after i-fire brigade ziye zacima. Ebeni bazigqibela ucima sababona abantwana naba basongekile into bona umbalisi intoba ebebaleka umlilo kulandawo bekuyo. Usapho luthi ukuphulukana nabantwana kushiye inxeba elinzulu kulo. Kulomntana into ebuhlungu, uyanisena, and ke ngoku nomntana osoleke ngendlela esingayiqondiyo, uyaqonda, na lo mntana wasebumelwaneni ngeyona nto ke ngoku yenza bebuhlungu kakhulu. Kungoku ezintsapho zicela uncedo kubahlali zezikwazi kubangcwaba abantwana babo. Zithi nangona sele zifumene uncedo kwezinye izinto ezifana nempahla, kusadingeka ukutya komngcwabo nendawo abanoyibiza njengekhaya. Ngoba yona ndingamandla endicelayo kwinkxaso kumuntu okhoyo pha ndlapha asincede ngendlu because asinayo, iphelile ziba bebenoyibona. Asinayo indawo lala, asinayo nendawo yokuphekela basingatya. Kulandela ukuvakala kwesisiganeko, uluntu namashishini asekuhlaleni aye aphakama ezokuncedisa ngendlela ezahlukileyo. It's not always about money in this business. We need to plow back where we grew up, where we were staying. Ingandim ngomso, ingangu mbo ose next to kwam, ndiyile phaya nto banceda kuze badothule umthwalo. Ezintsapho zikwacela uncedo nakubani na onokuncedisa ngokutya, impahla nezinye izinto ezinokubancedisa ekungcwabeni abantwana babo. Kwiindaba ze-SABC, ndingusisipho Ngcumbe, ndiseGqeberha.
Umphathiswa wesebe lentsebenziswano kulawulo nemicimbi yemveli waseGauteng uJacob Mamabolo ubambe ingqungquthela nomasipala baseGauteng. Le ngqungquthela ibiyoqinisekisa ukukhawulezisa kokuhanjiswa kwenkonzo komasipala abanengxaki kweli phondo. Phala kwezakhono komasipala baseGauteng kuye kwaphinda kwankqenkqeza phambili ngexesha lalengqungquthela yorhulumente basekhaya eGauteng. Omasipala bajamele nemingeni yokunikezela kweenkonzo ngenxa konqongophala kwamandla azinzileyo. Oku kuquka umngeni weziseko ezingundoqo, ukuphuphuma kwemijelo ephantsi komhlaba ehambisa amanzi amdaka kunye nocimicimi wombane kunye namanzi. Concern is an old water infrastructure that is crippling our water supply. We look at the provision of water, dealing with issues of sanitation and also responding to basic services. Ukanti uMamabolo uthi we need, and the president has directed us correctly, to build capacity not only of local government but of the province as well. Nangona imingeni ithe gqolo ikhona inhlansi yethemba yebhunga lophando lwenzululwazi kunye noshishino liqulunqe uphando lwamanzi kunye nobuchwepheshe ukunceda omasipala ukuba bandise ubomi benkqubo zangoku ukucoca amanzi amdaka. The areas that we focus on include water, electricity, waste management, human settlements, issues of climate change and climate resilience, mitigation and response. Intsebenziswano kurhulumente nemicimbi yemveli lithi liqinisekile ukuba intlanganiso ezikumila kunje ziya kunceda ukukhawulezisa ukuhanjiswa kweenkonzo. Umbutho ojongene nokuthintela ulwaphulo-mthetho eKimberley eMntla Koloni uthi nangona lehlile izinga lolwaphulo-mthetho lujoliswe kuluntu kweli phondo nakwilizwe ngokubanzi, kukhulu okusafuneka kwenziwe ukuqinisekisa ukhuseleko loluntu. Lo mbutho obizwa nge-Operation Fiela uthi amatyala abikwayo abonisa mhlophe imeko yolwaphulo-mthetho oluthe gqolo nanjengoko ingengawo onke amatyala abikwayo emapoliseni. Susela ngo-2024 ulwaphulo-mthetho lunodushe lwehle ngo-10.2% xa kuthelekiswa nale kota kunyaka ophelileyo. Ngokweenkcukacha manani zolwaphulo-mthetho zonyaka-mali ka-2025-2026, izinga lokubulawa kwabantu lehle ngo-9.5% kuzwelonke. Nangona ezi nkcukacha zibonisa ukwehla kwenani labantu abaphulukene nobomi ngenxa yolwaphulo-mthetho, umbutho i-Operation Fiela eKimberley uthi nkcukacha manani azibonisi owona mfanekiso unyanisekileyo ngoqhubekayo. Crime is still high in our province. Even the murder cases are still high. And we are on the ground, we are seeing these things and we are witnessing them. Umbutho okhathalela abasetyhini nabantwana uthi nangona kwenziwe inzame zokulwa nokuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini, kukhulu ekusakufuneka kwenziwe ukulwa nalo mkhwa. The fact that it's being reported that the rape statistics are going down is a very, very big concern for us, because it means people are not reporting. Ingcali kwezolwaphulo-mthetho ithi kufuneka kuhlolisiswe ezona zinto ezikhokelele ekubeni kwehle izinga lolwaphulo-mthetho. So you'd find that the case in court is being trialed as a murder, but on the case it's still reflecting as an attempted murder or as an assault GBH. Imibutho yokhuseleko loluntu ithi nangona umsebenzi wenkonzo yesipolisa ubonakala, kodwa ithi uluntu aluziva lukhuselekile. Kwezemidlalo, amehlo akwiqela iMamelodi Sundowns nanjengoko eliqela liza kugilana ne-AS FAR eRabat kumdlalo wesibini wamagqibela kankqoyi weCAF Champions League. Amadawana aya kulo mdlalo kwikomkhulu laseMorocco ebambe inqaku elinye emva komlenze wokuqala wale tumente eLoftus ePitoli kwiveki ephelileyo. Lo mdlalo uza kuqala ngentsimbi yesithoba ngobusuku banamhlanje kwaye lithuba lokuba abafana besitayile babeliqela lokuqala eMzantsi Afrika ukuphumelela ukhuphiswano lwezokwazi iAfrika izihlandlo ezimbini kwisizini ephelileyo. iMamelodi Sundowns yabethwa kumdlalo wokugqibela kokhuphiswano olunye yiPyramids FC.
It has been such a beautiful journey, difficult one, with moments of joy, happiness, tears, sweat, hard work that my players and my club have been preparing in such a committed way that we need to think that it's possible after the first match to arrive here, be part of a beautiful moment of celebration of the game itself, but mostly make the best you can in order to lift the trophy. Ukanti kusenjalo umongameli wombutho omkhulu webhola ekhatywayo eAfrika uPatrice Motsepe uvakalise umbulelo ngakumkani yezwe laseMorocco ukumkani Mohammed wesithandathu ngokunika uxolelo lwasebukhosini kubalandeli bebhola baseSenegal nabagwetywa benamatyala abawenza ngexesha lefinal yeAFCON ekuqaleni kwalonyaka. Ukubuyela ekhaya amasi abekwelangeni amehlo ejonge kumadawana ukuba aza kongeza inkwenkwezi yesibini kusini na kwisinxibo sabo okanye iyakuphela lesizini eliqela likhe phantsi isitya sigcwele kuzo zonke iitumente zonyaka ka-2025-2026. Inkongolo yeSAFA ebibanjelwe eBoksburg eGoroleni indulule ngokwagxotha amalungu amane esigqeba esiphezulu salombutho esisine besityhola ngokuphula umgaqo-nkqubo weSAFA kwanorhuqela ludakeni lombutho bakwatyhola ngokuba sisizathu sokupatyalaka kwentlanganiso yesigqeba salombutho weSAFA ngoMatshi. Kumacala omabini angaboni ngasonye, elinye linyanzelisa inguqu kulawulo lwalombutho likwafuna umongameli wawo uDanny Jordan ehle esihlalweni. Lamalungu mane agxothiweyo nguMonde Monchiwa, uGladwin White, uLebogang Riot noBud Mathathe. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.